After everything that has happened, like we're now scared as students because we don't know what to expect anymore. Kudutyulwe kwabulawa abantu abasibhozo kwiziganeko ezahlukeneyo eRhawutini naseThekwini namhlanje. Andinamali yakugoduka, ndistranded, andinazi nokwenza ntoni. Banikwe uphumaphele abafundi kwidyunivesithi yaseWalter Sisulu eMthatha kwaye kungoku nje abafundi baxhalabele ukhuseleko lwabo. The crime is to be a Zuma. The crime is to be anti-establishment. That's what we're dealing with. Ududuzile Zuma Sambudla nojamelene nezityholo zokuphembelela udushe ngethuba lezixholo-xholo zangoJulayi ka-2021 ufuna lichithwe ityala lakhe. Sinamkele kwindaba zethu andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Kudutyulwe kwabulawa abantu abane ze kwanqalerheka abathathu kwirenki yeteksi eJeppes-Town eRhawutini ngale ntsasa. Umkomishina lamapolisa kweli phondo laseGauteng uNjengele Thomi Mthombeni uvakalise inkxalabo ngokunyuka kweziganeko zodubulo. Uthi naphezulu kubekho isiganeko sodubulo nalapho kuye kwadutyulwa kwabulawa abantu abathathu. Ukanti eThekwini kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa abane ngamapolisa nebebefunwa ngezityholo zokunyanzelisa imali yokhuselo. Basothukile abahlali kwirenki yaseDoornfontein eGP emva kwesiganeko sokubulawa kwabantu abane ngentseni yanamhlanje. Abonzakeleyo babalekiselwe esibhedlele. Le nto nje mina kimi yenzeke kungokwakuqala yanenga straight ngoba ingishiya ngisenkingeni nami futhi ngasakwazi ukuthi do I'm safe or not. Isithethi samapolisa eRhawutini sicacisa ngokwenzekileyo. Earlier this morning around 7 o'clock, a group of men, about 6 men, they were driving a blue VW Polo. They came here to the taxi rank and they started shooting, and after they have fled the scene, it was found out that about 4 people, they were declared dead on the scene. Out of those 4 people, it's 1 taxi driver, 1 queue marshal, and 2 passengers. And then out of that, 3 more people were also injured. Out of the injured people, it is 1 university student, a passenger, one of the passengers of who uses the taxis, and also a taxi driver. Kusenjalo kwiphondo laKwaZulu-Natal kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa abane nababefunwa mayelana neziganeko ezahlukeneyo zolwaphulo-mthetho. We're still busy with our investigations. What I can say is 4, they were fatally wounded today, and one of them was shot while he was trying to evade arrest. But I cannot confirm whether they are linked to gang. It's a gang-related case. But what I can confirm is they are linked with various cases that have been happening around Durban area. Amapolisa kweli phondo athi iyaxhalabisa indlela ababulawa ngayo abantu kweli phondo. Our concern is the safety of our people, because we've been having cases like this in our province, but we are following their leads. We're doing everything in our power to make sure that we arrest. Some of them they are fatally wounded, but we try our best to arrest the suspects who are terrorizing people of KZN. Akukabanjwa mntu mayelana nokubulawa kwabantu eGP eRhawutini namhlanje. Inkundla ephakamileyo yaseThekwini ihlehlisele umhla we-14 kwinyanga ka-August ityala likaduduzile Zuma Sambudla. uZuma Sambudla ujengene nezityholo zokuphembelela udushe ngethuba lezixholo-xholo zangoJulayi ka-2021 kwikhasi lakhe lika-X. Ukanti igunyabantu lezotshutshiso lizibhebhethile iingxelo zokuba amagqwetha alo kaZuma Sambudla afake amaxwebhu okuba lichithwe eli tyala. Ududuzile Zuma Sambudla uvele kancinci phambi kwenkundla ephakamileyo kamantyi yaseThekwini ngale ntsasa nalapho ajongene netyala lokuphembelela udushe ngethuba lezixholo-xholo zangoJulayi ka-2021. Ezi zixholo-xholo zenzeka emva kokubanjwa kwalowa wayesakuba ngumongameli uMnumzana Jacob Zuma emva kokungathobeli umyalelo wenkundla. Ukanti igunyabantu lezotshutshiso lizibhebhethile iingxelo zokuba amagqwetha alo kaZuma Sambudla
afake amaxwebhu ukuba lichithwe eli tyala. They have not yet submitted the representation in order to escalate them from the DPP to the National Director in terms of Section 2216 of the NPA Act. Once they do so, it will then be a matter that the NTPP would have to consider depending on what they present before her. She will also have to get a report from the Director of Public Prosecutions, because in terms of the NPA Act, an NDPP may only review a decision to prosecute or not to prosecute after consulting the relevant DPP. Igwinyabantu lezotshutshiso lithi kwelalo icala likulungele ukuqhuba nelityala. Sasiredi nangokuya sasibanika ixwebhu loyo simangala indictment ngoJanuary kwi-court okanye kwinkundla kamantyi. Sizabe siredi okanye sililungiselele uba ityala lixoxwe nge-10 kaNovemba kulo nyaka umile. Ukanti iMK Party imile kolokuba eli tyala likaDuduzile Zuma Sambudla linefuthe lezopolitiko. We think this is really political persecution. It's political persecution because the issue here, all she ever did on Twitter was to say, "We see you." And all of this happened after the event. Now the question is, how do you get charged for inciting when something has already happened? The crime is to be a Zuma. The crime is to be anti-establishment. That's what we're dealing with. Liyabuyela kwakho ke eli tyala enkundleni ngomhla we-14 kwi-Agasti walo nyaka kwi-pre-trial ngabula makhumsha phambi kokuba liqale ngokusesikweni ngoNovemba. Somashishini Edwin Sodi uthi uziva ekhululekile emphefumlweni nanjengoko izityholo zokubulala nezokwenzakalisa ziye zakhutshwa kumqulu wamatyala kwinkundla kamantyi yaseRandburg eRhawutini. Esi siganeko senzeka ngoMatshi ka-2022 kwaye sibandakanya inkosikazi yakhe uNtateng Lerata kunye nomhlobo wakhe uFaisal Moka. Inkundla iye yaveza namhlanje ukuba uLerata uye warhoxisa ubungqina bakhe obufungelweyo kweli tyala. I've been coming to court for the past 3 years. I've been here 23 times. So you can imagine how costly it is, you know, and the time really to be here all the time, appearing over a matter which shouldn't even have been here in the first place. So yeah, I've got other issues to focus on. I've got business to run. I've got serious matters to deal with. So this, it's done. Idyunivesithi iWalter Sisulu ivale iikhampasi zayo ezimbini, Mthatha campus kunye nekhampasi eseKomani kwiphondo leMpuma Koloni, okuze emva kokuba abafundi bebambe uqhankqalazo nezixholo-xholo noluphazamise inkqubo yokufunda nokufundisa. Abafundi bakhalazela indlela asebenza ngayo NSFAS kweli zikomfundo. Emva kweveki ezimbini bebambe uqhankqalazo abafundi beziko lezemfundo ephakamileyo iWalter Sisulu University banikwe uphumaphele ziimanejala zeliziko mfundo. Abafundi bathi bakhutshwe ngendlela engekho mthethweni. The university has been quite chaotic for the past couple of weeks or so. Today what we called you here to witness is what we want to classify or characterize as an eviction of students without notice. So students were told 25 to 11, an email came to us to say we must evacuate the premises of the university. Latest it must be 2 p.m. For us, that is unlawful. The crisis is zethu that we've got a lot of students. Zininzi students ezandleni zethu ezinganazo indawo zokuhlala, ezinganayo imali, eziniyazi usu contributes to students ezisuke endaweni ezibhedayo, ezinganazo imali. Sisuke emndeni ehluphekayo. Omnye wabafundi uthi akanamali yogoduka kwaye akazazi uzolalaphi namhlanje. Into yenzekileyo izolo apha bekhona uqhushululo ebekhona sabona kudutyulwa abafundi ngendlela engaziyo. Officially bengayina nefoni. Size sazobona icommunique ekuseni nami sendiyiva ngeetshomi zam into kokubana kukhona icommunique ephumayo ekuthiwa masivacate by 2 p.m. Ngoku into eyenzekayo andinamali yakugoduka, ndistranded, andazi noba ndizokwenza ntoni. Ndizamile ukuxelela abazali bam ukuba imali ayikho yokugoduka, nabo bathi basazama njengoko sisazi uba ekhaya sixhomeke kwigranti ngoku bazozama koomashonisa ukuboleka imali. I-SRC yenza iinzame zokuqinisekisa ukuba abafundi bangalali phandle kobubusuku.
Ivakalise ukungonwabi ngomba wokungaboni ngasonye okhoyo phakathi kweli nelizwe laseMelika iofisi yobongameli. Le ofisi kwavakalise ukunqwenela ukuvuselela ubudlelwane balamazwe mabini okuthethwe sisithethi sikamongameli uVincent Magwenya nalapha dize ukuba umongameli Cyril Ramaphosa uza kukwadla amaqhinga okuvuselela obu buhlobo. Watsho ebongoza ukuba kungabikho zenzo ezinokudala isankxwe kwezinzame. Isithethi sikamongameli Cyril Ramaphosa sithi kuza kufuneka ilizwe loMzantsi Afrika lichule ukunyathela ukuthintela ukudala isankxwe kwiinzame zokubuyelana nelizwe laseMelika. We can't go on for more months with this kind of diplomatic stalemate between ourselves and the United States. The sooner it's resolved, the better. uVincent Magwenya uthe urhulumente ufakana imilomo nesixeko saseRhawutini kuphathelene nokuthiwa ngokutsha indlela iSentin Drive ibizwe ngeLeila Khaled Drive, ngelithi oko kungadala ukuhluma kokujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwalamazwe mabini. Oku kuza emveni kokuba unozakuzaku waseMelika kweli erhorhise ngokuvala mba iofisi yozakuzo lwaseMelika eSentin ukuba izicwangciso zokubizwa kwale ndlela ngegama letshantliziyo lezopolitiko lasePalestina ziqhubela phambili. To our colleagues in the city of Joburg, we have a major diplomatic situation that we are managing and that we need to manage. Please support us, cooperate with us in managing this situation. Do not engage in any action that will further inflame the situation. Kambe iofisi kamongameli dize ukuba izimisela ukuhlaziya ubudlelwane phakathi kwalamazwe yatsho ikhalimela amanyathelo nokubangela ukunwena komlilo wamadlelo kule meko. Isahleli ku-7.5% inzala kwimali ebolekwa ibhanka zeli. Irhuluneli yebhanki enguvimba uLisitsha Kganyago yenze esi sibhengezo namhlanje, ukanti le bhanka inguvimba ithi danile kakhulu indlela uqoqosho lweli oluqhuba ngayo. Kungoku nje le bhanki inguvimba iqikelela ukuba uqoqosho lweli luza kukhula ngomyinge ka-1.7%. Growth picked up in the fourth quarter of last year. As expected, the uptick was led by the household sector, boosted by lower inflation and withdrawals from the two-pot pension system. That said, the overall growth picture was disappointing, with other sectors showing weakness. Growth for 2025 was 0.6%, marginally below our expectations and slightly worse than in 2023. We have now revised down our 2025 growth forecast slightly to 1.7% while leaving the outer years unchanged. We attribute lower growth partly to subdued demand and partly to lingering supply fragilities. We assess that the risks to growth are to the downside. Kwinyanga ephelileyo isebe lezoluleko libhengeze ukuba kuza kubakho inguqu kukutya okutyiwa ngamabanjwa kwiintolongo zeli kwilinge lokucutha iindleko. Isebe lithe ezi nguqu zinika ingqalelo nezidingo zokutya ezahlukeneyo zamabanjwa, ukanti amanye amabanjwa akonelisekanga zezi nguqu ngelithi ngamanye amaxesha ukutya kuvuthwa kakuhle kwaye akukho semgangathweni. Ikomiti yesebe lezoluleko epalamente ithi iwatyelela amaziko ezoluleko aliqela kweli kwaye akukho nto igwenxa ngezi nguqu. Inmates by nature complain about almost everything. Even when we did the visit in KZN, there were complaints from inmates in terms of portions of food. And I would have interacted with some of them and reiterated that the moment you transgress the law, you commit a crime or you do anything that is illegal and you end up in correctional facilities, you forfeit some of the rights to decide what you need to eat, how you must eat it, and when you must eat it. Because there is a program scheduled in correctional facilities when they get breakfast, when they get lunch, and then when they get dinner. And DCAs is obligated to give inmates their 3-meal plan per day. That is an obligation, and that meal must be of standards internationally and in African standards. So that obligation they're adhering to. Kanti abantu baphefumle ngalomba wokutya kwamabanjwa kwiqonga lethu lika Facebook.
uQueen Bee Msongelwa uthi msasazi batya kamnandi nje bekufanele ipapa yodwa ibafanele umuntu athobe ngamanzi uTresa Velkom. Uaviwe Ncuthu njengesizwe Mhlekude uthi kaloku bawumosha okoko benethemba lokubana bayotya kamnandi eziseleni makungatshintshwa okwakutya kaloku umuntu ufuneka aziphathe kakuhle ebaleka okwakutya kaloku akuyangofekethiswa yena phaya utshe kucentane. Uzolani kaDosini Ncanda uthi kutyiswa kamnandi amabanjwa kodwa amaxhoba alala engatyanga kutheni bethengelwa ukutya endaweni yokuba bazilimele uTresa Mfuleni eKapa. Ukanti umbukeli wethu osedival eMnambithi KwaZulu-Natal uAndile Mdluli usithumelele ivideo nalapho abonisa imeko emaxongo yegumbi lesikolo samabanga phansi iDival. uAndile uthi kudala isebe lezemfundo lithembisa ngokulungisa le meko kodwa kunangoku ayikalungi. Ngilana eDivali eKZN eMnambithi isimo samaklasi asisihle kodwa idepartment ihlale iza ibathembisa ukuthi bazolungisa isimo sasilana sesidaya ine situation yokuthi mangabe kunomoya noma imvula kufanele baphume baye ngaphandle ngoba ngaphakathi akuphephile ukuthi udonga lolu lunokuthembisa ukuwa ngasonke isikhathi sekukudala babathembisa bathi bazoza kodwa niyabona isimo naphasi inqwadi sihleli akunamakhabethe alungile for inqwadi sicela ukuthi makukhona ozokwazi ukusiza sizoyifaka inamba yaka principal nenamba ye organization ofuna ukusiza sizomletha kule sikole. Kanti ke mbukeli nawe ungasithumelela ivideo nalapho ungasixelela ngemingeni enijongene nayo yokanjiswa kwenkonzo kwingingqi yakho sicela uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iward kuyo nendawo ze usichazele banzi ngengxaki leyo nejamelene nayo. Umqeqeshi Banyana Banyana uDesiree Ellis ubhengeze iqela lakhe linabadlali abangama-23 elizaqubisana neMalawi kwimidlalo yobuhlobo emibini kwinyanga ezayo. Le midlalo iza kuba likhubalo kweli qela lasekhaya kumalungiselelo alo endebe yamazwe ngamazwe ase-Afrika yabasetyhini iWAFCON neza kubanjelwa eMorocco ngoJulayi walo nyaka. Iqela leBanyana Banyana limanqadanqada lilungiselela itumente yeWAFCON yangoJulayi eMorocco. Kungoku nje eliqela lasekhaya liza kudlala imidlalo yobuhlobo neMalawi kulandela omnye umdlalo wobuhlobo ebeliwudlale neLesotho kwinyanga ephelileyo. iMalawi isezantsi kakhulu kumanqwanqwa ehlabathi xa ithelekiswa neBanyana Banyana kodwa uDesiree Ellis uthi oku akuthethi nto. They have Tabita playing in France, the same as Rose playing in France for Montpellier. They have the sister playing, Temwa playing in KC. They have players playing for TP Mazembe. So they have top players. You know, we mustn't be fooled by the rankings. Ukanti ukapteni weliqela uRefilwe Jane nosanda kuzimanya neqela leTS Galaxy Queens ebuya phesheya akabizwanga kweliqela. Fifi is the captain of the squad. We haven't said anyone else. I'm really happy. My heart is beating and warm that she is back on the field. 11 months has been a long time. She's had one game. I watched her play yesterday as well. We are hoping that she can pick up really soon. Umdlalo wobuhlobo wokuqala ungomhla wesihlanu kuApril ze owesibini ube kwisithuba seentsuku ezintathu emva koko. Mandizithatha indaba kuwe Madikela noMamzango kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkela bethuna eqongeni lam le mozulu mna igama lam ndikuthabile makhaphela phofu ke ndikwasebathenji nantsi kaloku iyamva nje imozulu sawuvula ke apha ekhaya ngokuphawula kaloku lo mfalekiso wethu wokuqala ke othi ujonge ngokubanzi iziganeko kuMzantsi Afrika uphela noko phaya into mbukela kakhulu iyaxhalabisa mpela kuba kaloku uxhaphake kakhulu futhi ukunetha kwasekuseni nje bevuka lonke futhi lapho lapha ko-Free State phaa kumbindi njengaphaya eVelcom kwasekuseni bevuswa lishumi elikhatshwa sihlanu futhi baqhubeke beluqoshethe lusuku lwabo futhi ngawo lo mashumi amabini nje azakhatshwe sisibhozo mastabele mgama jonge ngokubanzi amaqondo akho phansi naphezulu loqala kwiphondo phaka lokho eMpuma Koloni indawo ezikwintshona lapho njengaphaya eBurgersdorp kwasekuseni futhi koqomani phaya kunganetha yonke lantsasa ngelo shumi nje elikhatshwe sisibini bukele ekhaya gcinam ngokubanzi kwakhona phaya ephondo laseFree State ke lapho bukele lizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika uphawula ngamandla ke futhi phaa kumantla walo njengaphaya eSasolburg kwasekuseni nje zezomvula zintshizana ngokufana nqwa ke phofu naphaya eFrankfurt.
nasi kwakhona bekhona imozulu kaloku phaya ekhaya futhi mbukela phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla ngaselunxwemeni ngomso kwasekuseni Fredendal umzekelo pha kuyanetha nje yonke lantsasa ngayela 21 degrees futhi baqhube nosuku ngamafumpela ku25 nansi bethuna kaloku kwakhona futhi imozulu ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla futhi ndawo eziphakame impela kwela phondo kupha kwimpuma eKimberley kwasekuseni futhi ngo17 balali pha futhi mbukela ekhaya ngama20 nje akhathwa sisithoba bona benjenje ephondweni laseNorthwest ngomso ngamandla futhi kumbindi welaphondo njengaphaya koFryburg ekuseni futhi kuyanetha kuyaduduba yonke lantsasa nakwimpuma eKlexto ekuseni bevuswa ngo15 degrees bona ke baphila kanje phaya ephondweni laseGauteng ngamandla pha kuNdlunkulu welaphondo itswane ke leyo kwasekuseni futhi lishumi nje likhatsho sisithandathu baqhube nosuku belusonga laseBonkonspruit ekuseni phaya ngo15 degrees zebenjenje ke phaya ephondweni mbukeli laphaya eLimpopo likumandla kapha eMzantsi Afrika njengapha kumbindi namantla walo futhi Thoyendo kwasekuseni futhi zezomvula ngeshumi nje likhatsho sisibhozo yonke lantsasa sehle ngokubanzi futhi phaya ephondweni laseMpumalanga ngamandla futhi kumbindi welaphondo Emelo kwasekuseni futhi nazo ezomvula nje yonke intsasa nasembombela futhi kuyafana kusanetha ngeshumi nesithandathu Mna bethu ndiyayivala ndiyayisonga imozulu ngephondo lokugqibela nqa kuphi ke kuKwaZulu Natal ngomso kwintshona yelaphondo njengapha kumantla futhi koNewcastle ekuseni futhi zezomvula zibikwe impela ngo11 degrees naphaya koVryheid futhi kuyanetha ngo12 mna ndikuthanda kangaka xesha elimyawuni kamnandi mawethu